Ya merantau panen lagi pas wayah ora panen. Usaha siapa mertua apa penyumat? Ya aku sebenarnya Jangan panen, raksan itu. Panen por yang panen por itu ada semua. Nanti rumah raksa tuh tinggal kita SAS kan SMA Pak tingkat iya. Kalau mau kerja kayak kita menjadi dia, ini kayak paling angkat jarang-jarang. Sekarang ini ulangan ya, bapak Alka pun dapat menyemak. Mungkin kita mendia, mungkin ini sering mangkat di sini ke. Ini biasa kan, rongkal kita. Ini kan rongkal atau belok-belok pun belok kan. Sejak mana kalau mau belok langsung sejak. Anu deh, masalah hasilnya bisa kurang. ya. Ada